Nyob zoo lawm, nyob zoo rau nej os, nyob zoo rau hnub tshiab yom. Niam kuj tsis muaj caij nyoog thiab na, ces niam kuj los tham ntawm tab laj ntshoo ntshoo los yog hais tias qw qw no yom, tsab ib xeem tsib los zam txim rau niam thiab os. Mus txog tsev ces twb sab sab thiab ho yuav mus zov nyab lawv tej me nyuam thiab lauj no na yom. Ces txog txij tej me nyuam tsaug zog ua hmo noj tas ces twb li li 9 moos 10 moos 11 moos lawm ces twb tham tsis tau xov xwm li lawm thiab na. Ces yog li niam thov muab tsab comment ntawm no coj los tham los teb ua ib qho kev kawm rau peb cov uas tseem tshuav qee tus es li li hiam thiab ruam ruam es zoo nkaus li noj mov tab sis tsis coj mus ua lub tswv yim li ho noj mov mus ua quav dua xab phaub na yom. Kuv los teb koj na, vam thiab cia siab hais tias tsab nim no lus no yuav txog koj tus txiv ko thiab. Koj kuj sau hais tias pog laus tsw tsw yog tsw dab tsi tsis paub li lus. Koj puas kam dig koj cov quav pim rau niag Lis noj es kom li cov khawv koob txhob leej lawm los yog li cas no yom? Kuv tsis paub tias koj hais kuv los yog koj hais leej twg os, tab sis txawm hais kuv hais leej twg los yog kuv xav tias peb txhua tus ces yeej yog tib tug lej xwb yom. Ces koj hais kuv los yeej raug koj, koj txawm hais koj los nws yeej raug kuv no yom. Ces yog koj sau li no no ces ncaj rau cov uas hais kiag tias lawv kuj ntse li kuv no los mas yom. Ntse li kuv ces lawv ab tsab yuav tsis cem koj, lawv qhia koj xwb. Tab sis koj ncaj rau cov ruam thiab lim hiam qias neeg ntsia ntxia ntshav yam koj no yom, ces lawv yuav muab koj cem na yom. Koj sau tias pog laus dig koj cov quav pim no ib ntsis lawv tias kuv tsis khoom, kuv khwv khwv ces koj nyob xwb ces kom koj niam dig koj niam cov rau noj na es koj niam thiaj nyob. Koj niam tej zaum laus lawm ces koj niam ho tsis ua qav num dab tsi ne, ces niam teb toob txog koj na yom. Ces dua txij dua zaum txhob sau lawm. Kev tiv thaiv tus tib neeg yus ntxub los yog yus tsis nyiam kuv twb ib txwm qhia nej lawm na. Xws li hais tias yog koj tsis nyiam kuv no ces koj txhob tuaj caum saib kuv, txhob nias tiv tam, txhob kuv subscribe rau kuv no xwb los mas yom. Ces koj yeej tsis pom kuv li na yom, thiab pom kiag kuv lub ntsej muag xwb ces koj xam maj muab swb kiag ua dua hais tias koj yeej tsis tau mloog kuv cov ntsiab lus li na yom. Ho yog koj twb mloog tag lawm es koj chim chim no na yom, es koj tsis sau es zoo nkaus li yus yuav tuag tiag tiag, tsis sau es zoo nkaus li yus mob mob qhov quav, zoo nkaus li chob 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 yus lub siab, zoo nkaus yus ua hlawv hlwb no ces niam hais no rau koj. Mus xaj ob peb lus txiv coj los tev noj, mus xaj ib ob taub dej txias coj los haus yuam yus lub siab na yom. Es kom yus lub siab ho, kom yus lub siab ho zoo me ntsis xav es xav lub tswv yim zoo mus hais na. Koj sau li no no mas nws kuj, koj sau tias pog laus no mas tsis yog xab phob kuv thiaj laus los yog hais tias koj sau rau leej twg los kav liam na yom. Pog laus no ces koj niam koj txiv ob rab ib xees tsib, cov tod yog ib rab ib xees tsib. Koj niam koj pog lawm los yeej laus ib yam nkaus, koj los yeej yuav laus thiab na yom. Ntshaw lwm yam mas kuj yuav nyuaj tab sis ntshaw txoj kev laus xwb ces txhob ntshaw na. Txhob ntshaw kiag yeej yuav laus xwb es sau ntaub sau ntawv rau tej laus yuav tsum saib kom tej laus khuab qhov muag. Koj saib kuv khuab qhov muag ces cuag li uas koj saib koj niam os. Koj hais pim no ces kuv muaj ib lub pim, koj niam los muaj ib lub, koj tus poj niam los muaj, qee tsam tej zaum koj twb yog poj niam koj twb muaj ib lub niag pim thiab. Koj tej ntxhais los muaj pim thiab no ces nws yeej tsis yog tias raug kuv, koj rov qab sau rau koj xwb no na yom. Es yog hais tias nej cov uas kuj nyiam nyiam sau ntaub sau ntawv cem lwm leej lwm tus qhov phem phem kuv hais rau nej na, yog hais tias nej muaj ib lub siab lim lim hiam phem phem li nej no ces nyob li ntawm lwm tus qee tsam lawm, nej xav saib los nej mus saib, tab sis xab phob kuv no ces nej tsis cas pes los saib na yom. Vim tias kuv hlub nej na yom, nej los saib kuv ces ua rau nej nyuaj nyuaj siab na yom, ua rau nej nyuaj siab ces nej mus hais yuam kev nej niam lub pim lawm lauj no na yom. Ces ua li no ces raug nej niam lawm thiab no na yom. Ces ua li koj hais os, quav pim no mas kuv yog tus tswv kiag, kuv twb tsis tau kaus lawv ib qho los saib li, koj twb yog tus paub tias muaj quav pim no ces tseeb tsis dua koj yog tus uas saib thiab tej zaum yeej kheev noj kheev pom los lawm thiab no na yom. Thiab koj los kuj yog ib tug tawm hauv pim los thiab no na, tsis khuam koj yuav mus hais tej lus sau tej lus no lawm, nej tsum kiag, kuv hais rau nej cov lim lim hiam ruam ruam txia txia ntshav qias qias neeg. Yog hais tias nej chim na ces nej tawm plaws los hais tias li no tsis yog li no tsis yog li no xwb no na yom. Es tawm los peb sib thab lees, yog peb sib tham sib cog sib daws los yog hais tias sib cog sib tham nyob rau saum huab cua no seb qhov twg yuav pes pais tau, yuav yog los peb kuj sib cog siv, tsis yog los kuj sib cog qhia xwb no na yom. Es koj yuav mus ntxub lwm tus, koj yuav mus sau comment li no no na yom. Los yog hais tias koj yuav mus sau ntawv cem lawv li no es koj xav tias koj ua li no yog lawm tab sis kuv tsis paub tias nej cov neeg ruam uas tsis tau quav noj ntawm nej seb nej ho xav li cas. Cov neeg ruam mas lawv tsis pub quav rau noj xab maim no na, cov neeg ntse thiaj li quav noj xwb, nej cov ruam nej tsis tau quav noj. Es nrhiav lub tswv yim zoo zoo xav, coj los sau xav. Yus twb muaj xov tooj yus tsis txaus siab ces rub kiag los hais. Thiab tsis tas li ntawd na, yog hais tias yus xav kom lawv paub yus hais tias yus yog leej twg na, tso kiag duab tso kiag ntsej muag li peb cov no mas thiaj yog neeg keej as, thiaj yog neeg keej thiab thiaj yog neeg xav tham rau qhov ncaj. Txawm tias yog lawm no los peb sawv daws yuav tsis yog los yuav nyoog hav no mas yus thiaj kav los ua. Nej sau ntawv xwb sau phem phem rau luaj sau mus lawm ntxiag txiaj, nej mus zoo zoo siab nyob twj ywm zoo zoo siab no los ruam tiag. Kuv xav tias nej mas yeej ruam tshaj plaws, cov ruam piav tes lawv twb tseem paub, ces nej mas yog cov neeg ruam lawv tias ruam lim hiam na yom. Ruam no mas muaj ob hom, ib hom mas ruam mas ruam ntxim hlub, ib hom mas ruam ntxim ntxub na yom. Yog yus xav ua YouTube ces los teeb kiag, xav ua Face ces los teeb kiag xwb. Yog kuv tuaj hais li no es koj tsis txaus siab no ces koj sau kiag, koj tuaj tham kiag tim ntsej tim muag es kom tias niam na koj hais no mas tsis yog lawm, tus no qhov yog no los koj kuj ua pheb ej, koj kuj yeej kiag mus es kuv kuj nyoog hav xav lav phaj ntawm kuv txoj kev txhaum no. Peb ua neeg yeej txhaum txhaum txhaum, tsis txhaum yeej muaj na yom. Koj pheej pom ub pom no twb tsis ua tus khoom theb los sau ntawv cuav tuaj mus cem tus ub tus no. Nej mas ruam tiag lawm, kuv hais rau nej tias xyov nej lub hlwb nej ho hlwb dab tsi li lauj. Ntshe twb tsis yog hlwb aub thiab, xyov hlwb dab tsi rau, ntshe hlwb quav xwb lawm. Es thov nej tsum na, kuv hais ntawd rau nej txhua leej txhua tus xwb, vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab lawm. Hais ntau los nej ntxub kuv los kuv ntxub nej li thiab na yom. Nej txhob xav tias nej thiaj li ntxub kuv xwb, kuv ntxub nej ib yam nkaus li thiab, nej cov neeg ntxim yeej ntxub na yom. Tus neeg ntxim ntxub mas ua li cas vim yeej ntxub na. Nej na kuv twb tsis tau nrog nej hais kiag tias muaj caub muaj chim, tab sis kuv hnov nej hais lus thiab nej sau comment li no thiab kuv pom nej ntawm tej kev thiab los qee tsam kuv yeej ntsia nej ces kuv cia li muab nej khaws ntxub li na yom. Ces kuv yeej ntseeg tau tias kuv los nej yeej ntxub ib yam nkaus na yom. Tab sis peb ntxub tus tib neeg twg no ces peb yuav nrhiav txoj hauv kev tias peb yuav los ua li cas peb thiaj yeej nws, peb yuav los ua li cas thiaj ploj ntawm peb txoj kev, peb chim chim es thiaj xam chim mus no na. Es txhob ntxub luag ne ces xav kom luag tuag, xav cem luag qhov dev qhov npua li no na yom. Kev tuag sawv daws muaj sib npaug zos, qhov pim qhov qauj sawv daws muaj sib npaug zos, thov tsum na. Kuv faj ntawd rau nej xwb.